Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panangsuko ni Rachel ken ni Marvin iti may saabar. Nakita na dayto nga adda kadwana asabali a babae. Nakapungtot nga rod ni Rachel, gapo iti daytaan nakita na. Ngam isumatlaang tinagkid daw iti pamakawan. Gapo ti kayat na, kat nasaya at latta, tilinanganda ken ni Marvin. Iti may sangal daw, nagpasyar da Marvin, akadwana dagiti gagayem na. Iti kaadada iti lugar ang nagpasyaran da, nagpost ni Darlene iti picture da. Kat dita, nakita ti gayem ni Rachel. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Naggapuan pare. Naggapuak man jelaw nyon, pare. Nagjajaming kami, kadagiti katrabahuak. Kasta ya. Imbagam sa ka ni Rachel nga agkadwata. Iso ngay maitay bigat dito balay. Sinaludsod na no agkadwata. Ha? Ay na pare, kasta unay ti pungtot na. Nakita na kano yung post ni Darlene iti Facebook. Nakatagken ka. Ha? Ada impos ni Darlene? Jesus! Napalalwam sa kati minom iti rabi. Tadi mo pa'y amo ang nagpost da. Intag na pa'y ka. Sakit nakapublic. Aduti nakakita. Anya? Ala, agawit kan. Ingkag pasensya ka ni Rachel. Nasaya at tanagawit kan, Marvin. Rachel. Agpudno ka man kanyak. Anya ka din dayto nga aramidam kanyak nga. Anya ka din day tangay bagbagam. Sa anak nga agsao iti kastoy, noawan nakitak. Adtoy kitang daytoy. Screenshots dagiti picture nga impos jay babae. Akadwam idi na minsan nga aldaw iti para. Iso daytoy jay babae akadwam ijay para. Saan ka di? Ako nam kanyak agayem mo lang. Anya? Sa anak ama ag Marvin. Tapno sa anak ama kadlaw. Apay, makuna ka di agayem ti kastoy kaswit iti pictures. Sumungbat ka! Kwa? Oh, apay akasta ti reaksyon mo. Sumungbat ka! Jack, amo talaga kan ka, friend. Uray siya kagayam mo. Saan ka amaawatan no apay ng agan-anos kalatta iti den na dayjay a Marvin? Friend. Saan lang asyak ti mangibagbagaken ka? Apanawa mo dayjay a lalaki. Friend, awan tinaranyag a masakbayam ken kuana. Friend. Ammom, ti tao a babaero, awan manamnamam itikas ken kuana. Naimbag pa ti mamartak tamabalin nga agbalbaliw. Ngem ti babaero ay na awan lat ammukon. Saan kayo pa'y mata nagkalaysa? Tapno ikulong mo ti bagim iti tuok, gapu iti aramidan na. Ikam ti bagim iti waya-waya. Saan kang agbalin amaag, gapu laeng kan ayat? Makauman ti kasta nga aramid mo, Marvin. Anya ayati problemam kanyak. Apay akastamot ang tibagbagam. Anya, saludsodem pa'y talaga no anya ti problema kan ka. Anya kumapay, no saan aday taki na babaerom. Anya? Nasaysayat lang nga na pumanaw ka diti balay. Mapankay ti ayanday Darlene. Total, isumat ti ayan ti panawon mo. Ad-ado ti panawon nga ipapay mo kan kwa nang itisyak. Sana ya? Nagadumot nga imbagam. Ngamala, no day tati kunam, di pumanawak. Anya kuma? Anya? No ti pampanunutam, kat mabutengak a pumanaw, nagbidot ka. Nagadu a babae dita. Anya? Ado ti babae nga gusto kanyak. Isu adinak pagsasawan iti kasta. Maawatam! Anya? Pinanawanin da siya Marvin ni Manang Rachel? Nanang? Wen, anak ko.
Isumat tinakunan ni manang mo Ariel kanyak. Nasayaat kit din kasta Husto lang nga pimanaw. Saan mo't anapod no ti panagayat na kanimanang Rachel? Sakit lang ti ulo ti impaay na iti kabsat ko. Ay, kastamot lang ti pampanunutak. Ang kasla masaksaktan lata ni manang mo. Gapo iti panangpanaw ni Marvin kankwana. Talaga masaktan, nanang. Gaputa ay ayatin na unay di tao. Asaan mo't anapod no kankwana? Ay, day taaba nagtipagkapuyan ni manang mo. No may papan iti sabali abanag, nalaing matjekabsat mo. Ang no maipapanan kan ni ayat, ay awanan. Wing nga rod, nanang. Ay, nakunak dayta, gaputa pa nagkitak kan kwa kat malipatan na mutan tibagina, gapula ang iti lalaki nga ay ayatan na. Friend, kunak man no okay kan iti panangpanaw ni Marvin kan ka? Apay nga rod akas tatilangam. Siguro, isulat ta ti pampanunutam anya. Jak mailibak, friend. Ni Marvin latta ti pampanunutan. Uray pinanawan na. Saan latta nagbaliw ti panagayat ko kankwana. Anya? Naamiris ko. Ajak gayam kabailan numapukaw ko ni Marvin itibiyag ko. Ipatay ko lakit di. Ay na, friend. Panagkunak, saanen nga ayat day tamarikrik ng parakan kwa na. No dikat, kinamaag. Unay kamutan, friend. Unay matdate na pa nagsasaom kanya akon. Imbes nga i-comfort na. Ngam saan mat, takas nakit din tibagbagan. Ay, ikom-comfort ka, friend. Ngam natangkan nga minti ulom. Ay, jak amo na anyat impakan kang kaday dya lalaki. Tauray saksaktan na ka. Ibagampay lang nga ay ayatom. Ay, maag ka talaga. Una yan ti kaanakak. Nalabos at talaga no iso ti agayat. Ay, naku namon, ading ko. Kasjay no agayat ti anak ko. Napudno. Saan alinuluko? Ay, wen nga raod. Iso akas taon ay ti pan nakapasakit na. Gapo, takas jay ti aramidan dagiti lalaki nga inayat na. Wen nga rod. Ay uray siyak. Masyanak mo't unay iti kaanakak. Nga mabusurak mo't iti day ang Marvin. Di naman lapinanuno ti pakasakitan tirik na ni Rachel. Awan gaputa dangarod sa bali a babae na malaksid iti anak ko. Ay, oo na yan. Iso ahus tulaeng tapimanaw. Ay, nasakit pa ilang tinakam ti anak ko aging gaita. Ang amok amaaklon nanto matlaeng kalpasan ti sumagmamano abulan. Oh, ape akas tati lang nga manang Rachel. Kasla naunag ti pampanunutam. Pampanunutam pa ilang day a Marvin? Ay, manang, ag-move on kan. Pangaasim talipatam day a lalaki. Di mo kunaan nga aging gaita, kat ay ayatam pa ilaang. Day tatipod no ating ko. Oray kas jeti naramit kanyak ni Marvin. Saan lata nagbaliw ti panagayat kan pamatag ko kan kwan. Oo na yun. Diyak ka mo no apaya kastoy tirik na para kan kwan. Oray anyat aramida. Diyak ka bailan alipatan akas iti ibagbagayo nga aramida. Oo na yun day ta panagayat. Isu ahos to ti ko na nagiti daduma. At isobra panagayat saan anasayaan. Ngamin nagbalin ka mo ten amaag. Gapulang iti day a Marvin. Panunutam ko mamot ti bagim Bagim ti rumbang nga ipatag mo. Self-love ako nada. Don. Amo manang Rachel. No ti bagim ti ipatag mo, rumagsak ka. Kan lumag-an ti riknam.
Laglagi pem anaragragsak ti biyag, no unaan ti bagi iti amin abana. Hello? Sino daytoy? Hello, Rachel. Siyak da ito'y, ni Marvin. Marvin, kumusta kan? Nasayat at tamat. Siga, kumusta ka man tayo? Okay lang. Salud-sudag ko ma. Numabali na sa rongkarang kay alawas. Ha? No, kailangan ka. Ngam no ibaga masaan, awan maramida. Umay kalata, Marvin. Welcome na welcome kalata dito'y balay. Ay na, agyaman ako, nay. Agyaman ka talaga. Awan anyaman na, basta sika. Sino dyan ang kung ay mawagkan ka, Rachel? Ay, ikaw. Ni Marvin day jay, friend. Anya? Apay ngay mawagkan ka? Sinaludsod na laang, numabalin ka nung nga umay sumarungkar. Kat, anya ngay tiinsong bat mo. Wan ko nak saan mat ama iparit no bilang laang. Ay, Jack ammo talaga kan ka, Rachel. Jack ammo no anyat pampanunutam. Friend, Ay, pangaasim man. Tadi ka agbalin amaag gapulang iti dayjay a Marvin. Lipato mo dayjay a lalaki. Ikam kumamot iti patag tabagim. Saan mo nga ipay amin iti tao, asaan mo't anapudnokan ka? Iti kaano man, saan ka nga agbalin anaragsak no kastalaang nga unaan kan ipang pangrunam ti sabali a tao. Ay, tandaanam dito nga ibagak. Unaam nga ayatem ti bagim. Naawatam? Anya ti kunam anak ko. Umay ni Marvin ita alawas. wala nang, iso ngamin tinakuna na kanyak, edi na minsan nga imawag. Anya, ay anak ko, agpampanunot ka kaday. Nanang, Ay, panagkunak, maliplipata mo day a tao. Ngam no apay nga imanugot ka pailaang iti kayat na. nanang, awan matdakas na no umay sumarungkar. Awan matdakas nga aramiden na no bilang. Anya, Uray kaskasano, adamot nagkaduan mikin ni Marvin, nanang. Iso asaan kay kumaakas na kankwana. ay, anya nga rod ti kayat mo, anak ko. Paboran milata nga uray saksaktan na ka, kasta ka day. Nanang, Ay, makaammo ka man langan iti biyag mo. Di ka mo't dumngag iti amin nga ibagbagak. Agdadata lang arudan adi na kaay ayaten. Ang ipilpilit mulata nga ay ayaten na ka. Ay nakaanakan, saan ko mangagsakit tinakam mo iti inam? Awan ti rumbong apagsakitan tinakam mo iti imbaganakan ka. auntie, Panangisakit na dayjay kan ka. Iso akas dya tinaisawang na. Kan maisa, husto mati inam. Ha? Ay, uray siyak nga antim. Makitak mo't asaan anapod no dayjay a Marvin kan ka. No ti maysa a lalaki kat napod no ti panagayat na kan ka. Saan na amaarami dagiti banag nga ammo na apakasakitam. auntie, Kaanakan, agpanunot ka kumaan na impag. Apay, kayat mo kadilat ta ti masaksaktan? auntie. Agpanunot ka ana imbag kaanakan. Agyaman ako na Rachel. Gaputawil kamak dito'y balayo. Awan anyaman na, kunak manan. Rachel, pakawanan na kumaa, kadag itinagbasulakan ka. Naamiris ko, nga amin nga naramid ko, kat saan a husto. Nagbidutak itinagbalin na desisyon ko. Ti panangpanaw ko kan ka. Kat aklo na ka nagbasulak. Pinanunot ko ngamin, asan tamat ang nagkalaysa. Iso na aramid ko tikas jay.
Ngam nakamiris akon. Rachel, jak amo no mapakawan nakpay. Ngam ikare ka. No ibagam ang napakawan nakon. Kat mayat ka iti singasing kung agsinublihan ta. Ipanaknag ka kun kati na pudno a panagbalbaliw ko. Promise, Rachel. Anya nga ta ti isungbat ni Rachel. Papagayam, di uliwayan edenggen tituloy ti seryetay ita alawas ana pauluan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.